Koktisalo Lt.Manu Kumar Debbarma Memorial Football Tournament Songsajakha Barkathal Amchaini Tamakari School Thwngnokhalao Chati kwthar Mwchungwi Salni Football Tournament no Chengsawi Rwkha Pandao Manjaknai narowairok Lt.Manu Kumar Debbarma Khorang rung Phurungnai Tongmani Kathang Tongpro Amchaini Lukurokni rung Srungmo kaham chuba sukhlaika bono muitu khlai no 21st June Salmario Songsajakha Lt.Manu Kumar Debbarma Memorial Football Tournament Asali Tournament Chengsawi Barkathal Amchaini Tamakari School Thwngnokhalao Pandao Manjaknai ADC CEM Debbarma Montri Bishoketu Debbarma MDC Robindro Debbarma Tei Hezamara BSC Chairman Sunil Debbarma no Khobei Bodoli Tekubun Adongrok Abuni Yagulo Chati kwthar Mwchungwi Asali Tournament no Chengsawi Pandao Manjaknai narowairok Aboni Yagulo Asalo Songsajakha Football Tournament no tuye Kokshaka MDC Robindro Debbarma Belaka Hambai Chini media rogno Tini kai 21st June 21 tarik June Chini Sodor Uttor Nyakaba Simna Alakani Bisingo Klaijak Tamakari High School ni Thwngnokhalao Chini Boromganang Manu Kumar Debbarma Bo Khoroksa rung Phurungnai Bo Songsajakha mani baluka bo no ang je nukmani bini langmawa ni jibonang nukha bo khub bo angka khoroksa educationist khub shikkhabit jekono lekhapora ba srairokno jekono matter belaike utsaho mane bo khatung ribu bono muitu nargoi chung tini chini taku okra Manu Kumar ni no muitu nargoi bini memory Boje o sungsara jokhon tongpro je o elakao ba o elakani siklarno a jorani srairokno je borok khlainani bagai lekhapora khlaina bagai kheladola khlaina bagai ini chmane jotto jagani one of boje asukkai bo krung bo ebong borok belaikena kaham kono walai suklai krei ke bai kono ko krei bono mutunar gino tini oro kaisa nor nukhnao jaga Oro bini mukumono tuina ekta memory oro tournament khlaijaka Manu Kumar Debbarmani ebong sing oro puilano sing khela naikha je oro employee versus oro TMP simnani arthat Tripura mothani je leaders lead by Chini minister Bishoketu Debbarma ebong bo tini belakhen naithokai thungka bo hat-trick khlaika bono puila goal bornai gama hai khlainai je oro kaisa je group Kabangma group no thungpainai tabugotai kaisa group hapayuka MRS group versus Thinang bongni group bongni momkai ekdom original thungnai rok borakai sobsoi thungnai rok o khelano naina bagai kabangma nor dorshok nukhana omaikai buskangobo taibo kabangma khela naina bagai phainai rok phaidongo phainai ebong taibo bodol kaham oro thungpainai tabuk phano jara register khayako ang koinai Haidi, Chini o dakotono, bo thui thanglang mani yagulo phana bini samung tanglang mani mukumono te narga bagai norok kabangma Chini bodol rok club rok ba jara amtike jara football tinoman khaina rok norok phayen hangna asakai Asalni puila tournament no
friendly match Thwngjaka Shimna constituency politician BS employee team Shimna constituency politician no Thungka Montri Bishoketu Debbarma fight hogo 2.0 goal by K employee team no Mwchungwi Kaplai Ingkha Montri Bishoketu team Shimna constituency politician fight hogo Kaplai Ingnai Rogni Yago Shokat ya Rwkha MDC Robindro Debbarma Ashalni football tournament no nainani bage Amchaini lukurok no khadang tongthokni bisingte phai Manjakmani mokolok kalaikha Tamakari ni simi boyarni kokthum Chini Khorang